prosesu dezeñu merkadu foun ba munisípiu tolu, hanesan munisípiu Baucau, Ermera no Lautém finaliza ona, no agora hein de'it ona prosesu tenderizasaun husi CNA. Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bebora, Dili, liga ho programa governu nian, liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria, ne'ebé investe merkadu foun iha munisípiu tolu. Governante ne'e afirma, prosesu dezeñu ba merkadu foun iha munisípiu tolu ne'e finaliza ona, no mós aprezenta ona ba iha CAFI. Enkuantu iha etapa tuirmai, sei hein fali prosesu tenderizasaun husi parte Komisaun Nasionál Aprovizionamentu nian. Merkadu foun, ya? Sin. Ba Ermera, ba Baucau, no mós Lautém. Ne'e ita finaliza hotu ona, ita halo ona aprezentasaun ba iha CAFI. I ita sei hein fila fali prosesu tenderizasaun tuirmai. Ne'e sei la'o iha fali iha CNA. Ne'ebé iha CAFI mós aprovadu hotu ona, agora hein prosesu tenderizasaun husi CNA. Tenderizasaun kompañia ne'ebé karik? Ita seidauk hatene, seidauk, prosesu tuirmai kan sei la'o iha CNA. Obrigada, Sua Excelência. Enkuantu Diretór Unidade Servisu Deskonsentralizadu MCI Munisípiu Lautém, Cornelis Barreto afirma, konstrusaun merkadu foun iha Lautém, daudaun ne'e iha ona prosesu verifikasaun husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. No semana oin, bele diskute ona iha Konsellu Administrativu Fundu Infraestrutura, atu nune'e bele estabelese prosesu merkadu foun hirak ne'e iha tempu badak. Merkadu foun iha Lautém neste momento iha ona prosesu verifikasaun husi ADN, semana oin parese bá ona diskute iha CAFI, atu nune'e para bele estabelese ona iha tempu badak. Itu signifika konstrusaun iha tempu badak? Sin, sin, sin. Tanba iha munisípiu tolu, Baucau, Ermera ho Lautém. Baucau ho Ermera uluk tiha ona, maibé komu sei hein bele Lospalos, ha'u foin bá, entaun sei hein, mas konforme informasaun ne'ebé ha'u hetan, katak semana oin hanesan ne'e bá ona CAFI, tanba iha ona husi ADN haree tiha ona dokumentu sira-nia verifikasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.